I-TV yasekhaya inetha mos phaa thina phaa koogekuna sasezina-aerial zangaphandle qoma nkosi yam, asabona ubukela uvela funa kuyojika i-aerial bekho umoya. Jika ihanger phezulu. How did you get into acting, uvele Kirkwood? Jonga, iKirkwood yidolophana, ungakulinga umtheste. Siyazi ngama-orange kaloku. IKirkwood yidolophana, dolophu leya kuhlala ama-people are living there, kuhlala abantu phaya, ungakulinge. Abantu abanintsi nyani bathi xa uthetha ngeKirkwood uthetha ngefama. Njalo izolo elinye ndingena epolice station ndiyoximfiza isazisi sam, cela ukubethelwa isazisi. Uthi ubhuti ondincedayo, uthi agximfize, athi awugqiba ndijonge, athi, "Oh, okay, mama, ubekwa yintoni apha?" Akadibanisi neKirkwood. Ishow yethu ithi zizigigaba news. Siza kufaka ekoneni. Sesiphi esona sigigaba sakho osikhumbulayo, laa nto yothi mama xa uyicinga ukuba yho, ngaske ndithi kufuneka mhlawumbi ungene wenza kwakwiset okanye nje general apha ebomini bakho? Tisa, yho, ndizawuthi sesiphi? Zininzi wethu izigigaba. Ah, khawutshuze leyo. Ziyaphela. Khawutshuze nje ibe. Yho, yho mani, mafa ngifake ekoneni nyhani. Uyazi kukho into ethi nifikile etheatre, kufuneka kwenzeke into ethile, kufuneka kwenze i-rehearsal. No, let me tell you about isigigaba esona sikhulu. Yes, ke. Siyafilima ingqumbo yeminyanya. Ingqumbo yeminyanya, ndiyi-dialogue coach, ndiyi-cultural advisor. Zinintsi ii-extras phaa, igquba naba bantu bakuthi batyiswa isonka nantontoni, naba bantu abaphucukileyo necrew batya imeal. Ah, full meal. Four colours. Several or seven. Every day. Yeah, ne. Ndafika ngale mini, andazi isiciko sasiphakame xa kwakutheni, kodwa loo mini ndazixelela into yoba ndizayilungisa le nto kukutya. Nje before ndihambe ndabuza uba xa kuodwa ukutya for aba bantu, kuodwa a different menu na? No, asiodi different menu. Are you sure? Hayi, hayi, iyafana imenu. I went to the caterers. Xa ninikwa i-order, ninikwa i-order e-different na from i-crew e-white nee-artist nee-crew, I mean, nama-extras amnyama? Athi ithi caterer, "Oh yes, for extras we only have to do bread and gravy and sausage and whatever." I'm like, "Okay, fine." The next day nje babebhizi beshuta, mna ndiye kuwo wonke ama-extra. Athi bethuna boomama, bakho abantu abadala mosinqumeni, "Mama, kuthiwe namhlanje nizawutya kulaa tafile. Mama, nizawutya phaa, mama, nizawutya phaa." Andithi akukathiwa lunch, uyafika icaterer yandlala. Ndithi sekunjalo, sekunjalo. Hayi, balandelanga ngezangovu ibhizi icaterer, "Get off, get off, get off, you can't get off." Ndathi sesibhatele, sekubhatelwe ukutya. Sekandigxothwe, ndathethiswa ukuba babengakayifumani ngoko enye i-cultural advice. Babeke ndihlele emsebenzini. Ebona walungisa into. No, walungisa into kakhulu. No, walungisa into. As we continue ke guys with incoko yethu nomama uThoko Ntshinga. Bengike ndatsho apha phakathi encokweni ndathi ubuyele ekhaya kuseNqweba. ENqweba. Yes, eNqweba. Ema-orangini, ndithetha ke ngeKirkwood mna emva kweminyaka simbukela kumabonakude. She's back in her home province of the Eastern Cape, the province of the legends. And she's plowing back now. Khawusixelele ke mama ngeThoko Ntshinga Foundation ukuba yenza ntoni? IThoko Ntshinga Foundation, it's more of a plow back foundation. It's more of ask me where to find it, I will try and access it for you. IThoko Ntshinga Foundation, it gives i-skills. Iskill esingenaso thina siyasilanda apho sikhoyo. Umzekelo, ngoku ndisuke eCape Town, kukho an Afrikaans organization. Ndithi kubo ndihamba ndiya eKirkwood, ndifila uba i-reading skills zaphaya zincinci. Something needs to happen. But yo, no, that's a good idea. Talk to us. Talk to us about it. Like good. So I came to Kirkwood ndizowulungisa loo nto endiyilungisayo. Abantwana behleli phantsi bephethe iincwadi befunda. I sent the pictures to them, but okokuqala abakwazi ukuhlala efloorini enje abantwana. We are sending mattresses. Okwesibini, siza kuninika iincwadi zokufunda. Then we approached the library yaseKirkwood. Library has since given us ama-shelves, given us some iincwadi, basipromise uba bazasinika i-printer. They've given us ii-computers eziyi-2. We're still short of ii-desks. Basinike izitulo eziyi-4. Indawo is not a huge space, but si-enough for abantwana phaphaya. And then now we've got ke umama owayesithi mna eyam ipassion, ndiyababuza abantu bapha into eniyifunayo yintoni, uyaqonda? Ndiyi-development practitioner. I've studied i-community development. So umntu i-community yibuze bayifuna ntoni, so that ungazi nento ifike ihlale ingenzi nto. Ndithi nifuna ntoni? Athi lo sisi, yazi mna ndikhe ndaba ngu-teacher assistant, ndifumanisa uba abantwana abakwazi ukufunda, ndifumanisa uba there is no specialized person ofundisa i-slow learners, so ipassion yam zii-slow learners. Ndithi, okay, let's look into that. Hence the library, hence the company yaseKapa. Now since that time ke sifumene ezi zinto. The company yaseKapa ithi sizawuthumela more books. Bebesiphila iincwadi, sizawuthumela more books, sixelele what kind of books you want. Bathumele ii-mattresses for abantwana basikwazi ukwandlala phantsi xa behleli phantsi befunda. Ngoku bathumela an education specialist to come and do a workshop eKirkwood, so that those people are taught how to approach ama-slow learners. I am uThoko Ntshinga Foundation who invite one person from each organization accessible, up to 10 people, to come and attend that workshop for free. They will pay for itikiti lalo mntu uzayo, they will accommodate lo mntu uzayo, they will pay for i-catering for the day. But at the end, we have empowered different organizations because each organization must have someone ozawuthi ndizabafundisa abantwana. I-reading is a problem, is a huge challenge eCape, huge. Ndiyakhumbula silapha e-Opera House, you even talked about ikhaya lakho, you want to convert it into a center. Sele uqalile? Yeah. Oh yes. Pictures khona somewhere. I'll send you the pictures. Yeah, please send the I'll forward you the pictures. Pictures. Utatomkhulu wam wakha indlu, it's a foreign house. Wakha indlu. So le ndlu ibisoloko ihleli, most of the time ivulwa xa sikhona ngoDisemba. So with usister wam usisiquzu sathi, no man, let's turn this house into something. Masenze isenta apha. So the two of us ke came, siyipeyintile indawo, siklinile indawo, iya it's existing. Kuyasetyenzwa endaweni. So eli khaya ke ngoku ke utatomkhulu wam walibiza ipinkies. Ipinkies. Ayipinki ngoku, yabona. So nani namgcina lo pinki ngoku? Samenza mo abantu basekhaya bamenze erg, samenze erg upinkies, ayipinki, ayipinki, ayipinki. Ayipinki yayo. Yhu, kukho umntana a young guy phaya o-good kwi-art ne, ndithi kuye masukhangalela isikolo mani se-art, but I've since picked up ukuthi akarhaleli uya esikolweni. I'll send you ipicture yakhe naye, another picture yakhe enye uzayibona. So ndithe ndisiza from Cape Town, ndadibana nepuzzle engaka eyi-map of Africa. So endleleni I bought paints, all color paints, ndaza nale puzzle, ndambeka phaa, ndathi hlala apha, cela yonke le nto uyibona apha uyidroyishe kolu donga. Wapha eKirkwood? Wapha eKirkwood. I-painting yakhona iqala phaa iyotsho ezantsi. Uyibekile iAfrika edongeni, uyibekile iAfrika edongeni. So there are those kids abafuna ukwenza. Uyabona, Abafuna esi sakhona esikolweni. besikhona sihleli apha, but ngoku you're Besikhona. enhancing that. Yes. Umntu uyatsho uba mna ndirhalela ukwenza into ethile. Let's find it for them. Because abantu bathi asikwazi uya eKirkwood, iindlela zimbi. Asikwazi uya eKirkwood ngoba ndithi mna ke umasipala waseKirkwood akazowubona uba isakhono sikhona if asenzi into about it. We want to say to them, nanku umntana, simthini? Yeah, ekugqibeleni. Well mama, uThixo uneento zakhe. Mkhulu. You came back usithi ubuyele ekhaya. Wafika wazosebenzisana nee-artists ezilapha eGqeberha nezinye eMpuma Koloni. Just after belahlekelwe ngumama uNomhle Nkolini. Ewe mani. But uThixo wangathi unguMoses mama kuwa ndifuna ukunyuka. Wathi wangathi wena ubone kuthiwa yintoni le ayisitsha? Elahlathi elitshayo. Wathi buyele ekhaya. Buyele ekhaya. Ube njani umdla wezi-artist zalapha eGqeberha xa bebona kubuya wena emva kokulahlelwa ngumama uNomhle Nkonyeni? Heyi, uyazi ndathi xa ndithetha noZizi at some point ndisithi, "I'm coming to Kirkwood, but I'd love Kirkwood to come to you and you go to Kirkwood." So and I know ukuthi at some point uNomhle wanted to do this. Bendidla ngokuxabana naye ndithi, "Liphi lakho ikhaya? Kuthiwa ndifuna uyophuhlisa elam ikhaya." "Wophuhlisa elakho nawe, wokhangele lakho, iKirkwood yiyekele mna." But ibe mandi ngolu hlobo lokuba le production siyenzayo ngoku, it's the story of Charlotte Maxeke. This is the year of Charlotte Yes, of Charlotte Maxeke. Maxeke. So ndithe xa ndiqala ke ukuropwa in, ndathi, "I'm here as uNomhle. Andifuni ukubhala qha ndize nee-ideas. I would love to be on stage endaweni kaNomhle." Kukhona i-organization ekhoyo phaa eNew Brighton endibhaleleyo icela uba ndizonika i-talk. Bazawuba na something izawuqhubeka kulaa theatre ise-New Brighton. ise-New Brighton something, yeah. But indlela abayibeke ngayo iye yandityhafisa, besithi, "Mama, sicela wethu uzonika i-talk kwii-artist zalapha eGqeberha, ubabonise uba izinto zenziwa njani." Ndathi, "Mntanam, andizokwazi, ndawube ndiyadelela." It's not that akwenzeki nto apha, ziyenzeka izinto. Uba ubusithi kum, "Mama wethu, khawuzoxuba apha kuthi ke," Le nto uyiphetheyo. So wadineka ke, wahlukana nam because khange ayi-understand. Khange aku-understand. Khange andi-understand. Akhange ayi-understand. Eh. Leso uzayibamba apha xa ibukele izigigaba news. As urap mama, ndifuna ukukhwiza ke ngoku, uphendula ibenye kweento ezibini zawukhethisa zona, kuthiwa yino multiple choice ne, yeah. Theatre or screen? Theatre. Directing or acting? Acting. Drama or comedy? Drama. Joe Mafela or Ray Ntlokwane? Right. Johannesburg or Cape Town? Cape Town. Mama, as we wrap up, amazwi akho okugqibela nawo inkuthazo kubantwana ba out there, ingakumbi kweli phondo lethu iMpuma Koloni, ubanike eli themba. Man, dream it and do it. Into iqala ngephupha, into iqala uyirhalela uthi, "Eyi, ingandi ngathi." If you don't try it, it will not happen. Bhuda usiya. Failing does not mean you are a failure. It means it just didn't work out that time. Continue until it works out. Ndiyanithanda. Inkosi kakhulu, mama. We love you too, we love you too, mama. Inkosi kakhulu ngodliwano-ndlebe. Guys, that was the legendary Mama uThoko Ntshika. She's back home, back in the Eastern Cape, in the home of legends. Peace.